So hello jotono lamsogo chini kwtal vlog o, hwnkhe ang tabukno ganti o mui song nai tongo, tini khe gas o songchinai, chini gas kwtal dakha. Oh. Ika bokhara asugwi tongo. Hello, hwnkhe mama. Hwnkhe nai tongdi norok, hwnkhe ang tabukno ganti thana bagwi nongkhorkha. Thagwi chirikhok bo. Khenta Debbarma. Mujhe kab dilaogi na ya. Tabuk khe nai chwrai bwsa thwngwi tongo. Ma. Abo. Bo khe piyaj labai khe bo tabuk moso phuna po. Piyaj rok labai chwrai bwsa singra chamani twi bai cup bai twi oro belajak, hwnkhe tei piyaj labaijak twi ko. No to nukgo aru bai piyaj lajak. Khere ba. Hwnkhe bo tabuk khai moso khwna bo khai moso ready khai. Hwnkhe bo khwna, khwna bo aro ri pai rwna. Hai pai yang khai bo bat, bini bat phunukna buko. Baba, hai khe, hai khe, hai khe tondi. Bat bai khe ball bo hai khe tondi. Niko. Yang khai mai, mai tongmung kha hinjago, hai da ba. Hwnkhe yang tok ban honta di tongo, mane songnai. Tabuk le di khai tong da bo. Abo se mai songna bo hoino. Tabuk khe chwrai bwsa mobile, chwrai bwsa mobile do. Tab se di bo iPad. Yang khe bo tam khai tongo. Bo thio kwlai do. Chini para pota phunuknani danger jaga. Iko nari ana gunra. Bo bai khe para pota phul tong. Nok nai do guys, nok jotono support khai tei hamjakmung. Iko. Chini para pota no ko lungla jaga tongo. Khe nok o chuki saka berai ye. Tamo? Chuki saka o. Heng hala? Ani kin buri. Tamo nai khai ja. Tang khai jang. Moso huru guys, moso, moso hi. Norok nai tongni tei chaya kwlai chini borokno tei ani jotono khabai ani langchakni mari kiching song tei ani khabaksa ani dollok tei ani sak salai tei ani dra tei bai manai song jotono. Hai da ba? To kok rok saya baru kha hai da ba? Maje maje ang bo kisa mane nukjak nango. Tei norok nai tongnai tei jotono tei mane video rok share khlai di tei ano subscribe khai di tei nani hamjakmung tei support hai da ba? Tei lamsok di chini borokno hai da ba? Tei jotono khabaksa jora kaham jotoni bagwi hai da ba? Hinkhe ang hai khe guri guri oi mane video khai tongo. Kisa horno bwla do, chwng time maya, horno bisi video khlaijak, hwnkhe sarong kam bo khlaijak, hwnkhe time maya ta ang. Mane phone kaisa bwla boni bagwi. Hala. Oh my God. Nani nani gai. Berai berla. Tiung tiung tungjak. Chini thapra nai nani pura dangerous. Amtwi thapa kem nogo boroi na. Ba, nok phala nok. Dangerous. Bwsai si phale. Dangerous khe nok phalnai ni. Phade, yango. Phade. Chinongni borok kotor. Nok phalbai khe bo. Agoni bedor line line khe toni ta. Ba, tamo si tini nok phalka saimani ye, chini madam. Tabuk khai bo mane eko mui mane ngorok sapunai ta aruk rok. Kari tong ta, omo ni. Hai de ba? 500, 150 taka hinwi kom. Di ghonta. Nai tongbai di nok jotono, tei ani khapangni mare kiching song, tei ani joto ano hamjaknai borok rok, tei chwngno hamjaknai chajaknai borok rok, tei jotono kisa subscribe khaidi ta, tei bo support khaidi ta, kok khai se. Ni ama nai nigari yango, oh my God. Yang hagare. Tamo khai bo soti rok diwi tongo do. Buro buyoi. Jira sai thangkha. O jira phan di, simi kam simi. Buro song kam nogo. Je tong no no ta. Nung sini jago. Sari. Tobu. Gas masa ya. Ani khamrai gorjon thangkha. Khamrai rok bwrai nang thangjak. Kisa dismiss wng dismiss camera rok. Horni bagwi ta iPhone Pro Max bole 15 Pro Max aboni bagwi mane camera bo dismiss wng ta hai da ba. Norok nai tongni chaya kwrwi chini borok no jotono lamsok di chwng bai baksa kha kwrwng di hai da ba. Tabuk khai bo piyas rok nai. Are kunu ya ni pia tong thang tang moksa ni pia no tang khai noksa. Se hai piyas wng nai tabuk. Thok chaya kho. Thok chaya kho. Ang pura stand korokma khai video khai tongo. Thok chaya ma. Chini thok jamani bag abo khai. Bo tangwi stand kono khe vlog khai saiman. O piyas chaya khe baje khe bo thok swrwngsanai kirijak. Tamo? Piyas tabuk thokor khangkhe. Nwng saka sorojaknai kirijak ta bagwi khachangma thangkha. Camera tam jingni migi. Tabuk khe. Bik srang tongmo mwkhra sa ang bono. Ang bono phone phalama bo teisa dam khe phone hamya teisa dam bari phali kha pho. Sama phali kha. Chwngno puro 500 phali ri ka. Video khai tongo. Video khai tongo. Bang thangwi tongo, sini. Ang borok no mai chanaio, yapharo. Train lai khe hwnkhe kes kes wngo. Hwnkhe khenta nono bo repair bai kisa bono sai khna. Ang khai Litix. Ani bung Ritek. Ang khai Juri. Ani bung Ritek. I am Jura. I am dialogue sar bo hai hai. Ta tungchi de. Litix ni bwrwi ni mung tam sai khna gari. Leleng. Lolong. Leleng. Lulung. Ela. Mane asol mung tam sakha ni bwrwi ni asol mung. Asol mung Khumali. Khumari. Nwng bono bwkha bai da hamjak na, la, ma tam khe hamjak sakha de. Bwkha bai hamjago. Bwkha bai hamjago. Hingkai nwng bono to hamjago, hingkai nwng bono bai khe twrangnai. Bono de. Kaijak khe bai khe tongnai sai khna gari. Kaijak kha khe bono aranda khe toninai, nogo achugwi chari toninai kha. Nai, sa mane sa bo tabuk mane bwrwi masa hamjak bo hingkai bo life ni bagwi hamjak bo ta. Nai bwswk giyan tongnai nai di. Bwswk hamjago. Bono ang gari choli phano bono ang kamai khaye bono. Bwswk giyan. Ih, crush, bwswk giyan. Kaya khe bini bai. Ha? Tini ang piyas rok mai chai thanai. Tang hai aswk bai yang hai. Bisong ang kaisa puro kisa rang. Bare hamjak khe like, comment and share rok khainai nang tang tai subscribe khabi tei nai tongnai jotono jora di chini borok no. Hwnkhe ang kheno chini tai vlog khailiya hwn tongo tang hwnkhe bano repair ya bagwi. Tamo bo. Kidney phalnai he. Ni bo nijak friend sung na 350. Isko kehte hain Dream Eleven ka pagal. Nokho Dream Eleven ni ko khainai. Video khainai. Ta ka Chup, chup. Dodi khikrok di se khubui sinai. Nari pairi da, thik khe sadi. Thik khe sadi. Jai nong. Khana bising ri pai mar nai. Khana bising ri pai mar nai. Khana pino ri pai ri ya kak. Nai nai di ani mangso mui. Hasung dong na. 10ta. 10ta, 10:30. Chaha tok bahan kisang ba. Ko nai nai di ani mangso mui thokya thokya tok wng tongkha. Tabuk khe tei waisa kolwi tongo. Ani favorite hwnkhe tok bahan. Ang wak bahan hwnkhe thokjakya, chaimaya ang wak bahan. Khe tabuk twi kisa rwui rwkha. Mui se kisa khamma hai wng thangkha do ani tola o. Hao achukgwi di, chini khampwlai o ang kasaui mui songna nango. Kota khe bwtwi kisa ri rwkha, hwnkhe tabuk swrapsa kholobwi tonigrani, hwnkhe tabuk pore bwtwi risinai tabuk kheno. Bwskango. Hwnkhe tabuk aluk rok subursinai, tamswk mui bo tini khe kwchak wngkha saimaliya. Hwnkhe waisa no mui mwnwi phunuksinai nongno. Iko naidi mui, mui kutugwi tongkha. Hwnkhe thogan hai ma tongo tini ekdom thas wngjak. Nini video ang suk jora twi no, jotono hor kaham, tata, bye bye. Kwtal vlog naina bagwi nai.